Ay, Brad. Yan, yan, Brad. Guys, Tara, Brad. Ito na, Brad. Move on ko na, Brad. Move on ko na yun, Brad. Ma-check mo yan, Brad. Ma-check mo yan. takad ka. Takad ko, eh. Ano, Brad? Sa mga Tagalog, atas natin muna, boy. Hindi, boy. Wala. Tapos wala dito. Mag-check tayo. Oh, meron pa ako na kaon siya na. Tiranin, Brad. Hindi kaya. Hindi kaya ka to. Katialian pa, Brad. Siya na. Siya na sayan. Bueno, kuy Brad din yung moves. Di kita, Brad. Di kita. Di kita, Brad. Ano, piyonan nga walik. Hinaan na mo. Yapo tago. Doa! Meron na ko walik. Doa! Ay, ba't na, Brad? Makaruan na, Brad, ng moves. Doa! Wala yun, Brad. Ano, doon na. Oh, di kita, Brad. Di kita, katong, nga kadlawan kita karwa. Yaray ko. Ano? May tatulog kamali at do. Ano lang? Mukul ko paniban ko rin di bala na. Sige, panam ka mo. Kalit kayo handa yan. No! Punta ko biyaon. Namamit kita. Dakanong thinking. Kanyan, dakanong tad. Dakan ko. Kwencheck kita di Brad. No. Ay, ko, Brad, ha? Batang basila nindayo ni Brad. Di kita, di kita. Batang maluto sa mbad niya mo Brad. No, harap matuat ini paking. Pata ka nung tamaril lah. Paglilak na ko lang kumapatay Brad. No. Paglilak na ko Brad. Nya di ako, la tapunta. Beri bimpun yan. Ikaw taling bimpun yan. Kadarin thinking din din. No. Aw na to, Brad, bakas, Brad. Balik ka, Brad, aw na to bakas. Di ba? Doon, harap pa kaindakan mo. Harap pa kayo. Di na. Ano na tayo nito? May to, Brad. Di na to, Brad. Yari na to, di. Oh, lagi. Madrabi ko, Brad. Di masangsang yung baka ini. Di kita tumap. Aray ko. Ciwang, ulak na ko ciwang. Biyaon. Tad ko ha. Check natin. Tapos pun.